hidup penuh warna dengan Diet Color Shield. Makanan yang berlemak dan berkolesterol tinggi akan membebankan sistem pencernaan. Minumlah secawan Natural Cleanse selepas makan. Ia membantu menyingkirkan sisa-sisa kumuhan, lemak dan minyak berlebihan. Sungguh yakin dengan Natural Cleanse Tea. Tugas sebagai seorang pemain bola sepak bukanlah sesuatu yang mudah. Setiap pemain yang dipilih untuk mewakili negara membawa nama negara, maruah bola sepak negara. Dan yang paling penting adalah harapan berjuta-juta penyokong bola sepak tempatan yang dahagakan kemenangan yang mahukan kejayaan. Kami yakin Harimau Melaya anda mampu melakukannya, anda mampu merobek setiap pasukan yang anda temui di dalam padang. Jadi pastikan kita kembalikan semangat 2010. Jep, macam mana? Tadi lepas subuh aku dah keluar dari kerja dah. Jatuh aku. Aduh, Farid. Awak lagi apa hal ni? Ada emergency. Mak saya tiba-tiba masuk hospital pula ni. Abang suka reka cerita. Abang bagi alasan tu, abang bagi alasan ni. Kau ingat diorang tak syak ke? Diorang tanya. Tak kau tukar kereta tu, diorang dah syak bukan tu? Abang. Mak macam mana? Doktor cakap mak kena sakit jantung ke? Sakit jantung macam mana pula tiba-tiba sakit? Tak pernah mak sakit ke? Inilah akibatnya berbini dua. Kalau abang nak saya lagi, abang ceraikan tak lain hari. Hang nak abang lagi aku, hang pun lagi aku saya tu. Sekarang ni, kedua-dua isteri nak rebut gelaran datin. Kalau ayah dapat datuk, mak jadi datin. Kalau aku jadi datin, mesti lagi sesuai kan? Hai, ada juga kahwin nombor 3 ni nanti. I love you. Mencari Datin, cerai kerama Sabtu ini 9 malam. Hanya di TV3. Pengawal peribadi wanita. Saya nampak bidang ni, dia boleh menjadi kayu ukur kita, kemampuan kita. Bodyguard bukan kaki pukul. Yang penting kita tak garang. Air tangan selebriti pilihan. Saya masak Udang, masak tempoyak, cili padi yang penuh kasih sayang. dan banyak lagi yang menarik Jangan lupa Nona Ahad ini 2 petang di TV3. Mentor Legend, setiap Ahad 9 malam. Hanya di TV3. Tunjuk ajarku sipu. Laskar Pelangi yang telah ditayangkan pada tahun 2008 menjadikan Pulau Belitung sebagai lokasi pilihan sepanjang penggambaran. Belitung yang diambil dari nama sejenis siput laut merupakan sebuah pulau di pantai timur Sumatera, Indonesia.
Dengan keluasan lebih 4,000 km persegi, ia menempatkan lebih 200,000 penduduk. Majoritinya terdiri daripada masyarakat Melayu yang bertutur dalam dialek Belitung. Selain itu, terdapat juga keturunan Tionghoa, Hokkien dan Hakka. Kedudukannya yang dikelilingi dengan Laut Cina Selatan dan Laut Jawa menjadikan ia salah satu sumber mata pencarian penduduk yang tinggal di kawasan pesisiran pantai. Selain kekayaan hasil laut, sumber alam juga menyumbang kepada sosioekonomi penduduk untuk melombong dan bertani. Untuk tiba di pulau ini, perjalanan dari Kuala Lumpur memakan masa selama hampir 6 jam dengan menaiki kapal terbang. Ketenangan air laut yang membiru dan pelbagai aktiviti yang boleh dilakukan sepanjang pesisiran pantai menjadikan ia sebagai salah satu destinasi pelancongan di rantau ini. Itu sedikit sebanyak pencerahan mengenai Pulau Belitung, antara yang menjadi lokasi cantik dan juga paling menarik untuk dilawati itu di bahagian selatan Sumatera. Dan sebentar tadi sebenarnya kami sajikan kepada anda sebuah tarian yang dinamakan sebagai Tari Tanggai ataupun Tepak Keraton. Merupakan tarian yang paling popular di Sumatera bahagian selatan, atau kalau di Malaysia ini kita namakan sebagai tarian Tepak Sirih. Dan sebenarnya di Malaysia hari ini sebenarnya kami bawakan kepada anda untuk berbicara mengenai festival budaya dan juga ekonomi antarabangsa Belitung. Dan bersama saya pada pagi ini, di sebelah kanan saya Tuan Yang Terutama Herman Prayitno, Duta Besar Republik Indonesia ke Malaysia. Selamat datang Bapak. Terima kasih. Okay. Dan di sebelahnya pula Datuk Sahani Saleh, Bupati Belitung. Bupati ini maksudnya Datuk Bandar lah kalau di Belitung ya. Dan di hujung sekali itu Datuk Dr. Alex Ong, Ketua Pengarah Malindo MBCC. Selamat datang semuanya ke Malaysia hari ini. Jadi Bapak, soalan sebelum kita terus ke Festival Budaya dan Ekonomi Belitung ni, kalau dapat saya tanyakan kepada Bapak ya, kalau tengok dasar warsa ketika ini kerajaan Indonesia lebih tertumpu kepada ekonomi antara wilayah, membangunkan ekonomi berasaskan pada wilayah itu sendiri. Jadi bagaimana setakat ini Bapak Herman? Jadi sementara ini pertumbuhan secara nasional Indonesia itu sekitar 5,01% ya. Itu memang sedikit menurun daripada tahun 2013. Namun kita pada akhir tahun 2014 sudah bisa dihitung, diramalkan kita akan mencapai 5,1 sampai 5,4%. Nah, pemerintahan yang baru Pak Jokowi ingin berkonsentrasi di dalam negeri untuk menumbuhkan ekonomi ini, dan ini disebar ke semua wilayah, termasuk Belitung, supaya tidak hanya di Jawa saja yang maju, tetapi di Belitung juga maju. Dan proyeksi tahun 2015 pertumbuhan ekonomi kita 5,4 sampai 5,8%. Meskipun kita tahu ekonomi dunia juga belum stabil, kita sudah menaikkan harga minyak, tetapi kita masih optimis lah, pertumbuhan kita masih di atas 5%. Dan Datuk Sahani sendiri, andai dapat saya tanyakan Datuk, apa yang menarik sebenarnya untuk menarik perhatian pelabur-pelabur dari luar, khasnya untuk ke Belitung ini untuk melakukan aktiviti perniagaan atau melabur, Datuk? Ya, Belitung ini dikenal dulunya daerah tambang. Dan itu tambang, aneka tambang ini ada timah, kaolin, pasir kuarsa dan beberapa jenis tambang yang lainnya. Namun itu mungkin masa lalu. Sekarang ini kita mengembangkan pembangunan di bidang kelautan, potensi perikanan yang amat luar biasa. Dan juga di sisi perikan juga perkebunan kita dikenal dengan Muntok White Paper lada. Itu Muntok White Paper lada lada putih, itu mendunia. Nah, inilah mungkin pengembangan sektor ini untuk mengundang para investor mengelola sumber kekayaan alam kita menjadi bahan industri di masa datang itu, Pak. Dan doktor sendiri, bagaimana doktor melihat potensi Belitung itu untuk dikembangkan dari segi aspek ekonomi dan juga dari segi sambutan untuk festival ini bagaimana? Bagi saya dari segi Belitung ini adalah tempat yang baru. Jadi untuk kalau di Malaysia ini, kalau kita sebut Belitung itu ramai orang ingat Bentung. Jadi memang sesuai untuk kita teroka tempat yang baru, khususnya dari segi budaya dan ekonomi itu sendiri. Dan kita pun sudah pergi ke Belitung dan lihat memang banyak potensi ekonomi yang boleh
boleh kita teroka di Belitung itu. Dan Bapak Herman, kalau bisa dihitung dengan angka, ya, bagaimana keadaan ekonomi di Belitung itu secara spesifikasinya pada ketika ini, pada waktu ini? Pada ketika ini sudah cukup baik lah ya. Memang perlu digagalkan oleh swasta. Tidak cukup pemerintah daerah sendiri untuk membangun Belitung. Karena itu kita sekarang mempromosikan supaya banyak investor masuk. Karena Presiden Jokowi sudah memulai untuk memudahkan para investor itu masuk ke Indonesia ya, untuk membangun infrastruktur. Jadi nanti pada bulan Januari akan ada pembaruan budget. Jadi dengan dinaikkan harga minyak di Indonesia, maka kita mempunyai kurang lebih 100 triliun rupiah lagi untuk membangun infrastruktur tahun 2015, termasuk untuk membangun infrastruktur di Belitung. Sehingga dengan itu akan memudahkan ongkos-ongkos transportasi nantinya supaya Belitung itu bisa bertambah maju. Dari segi infrastruktur gimana ya? Infrastruktur yang gimana yang hendak dibangun? Yang dibangun karena ini Indonesia itu negara kepulauan, maka kita menghubungkan jalan, pelabuhan, dan airport. Itu untuk supaya terkoneksi semuanya. Itulah proyeksi dari pemerintahan Pak Jokowi. Dan sudah disampaikan kita akan konsentrasi kepada kemaritiman. Sehingga di samping konektivitas jalan, pelabuhan, airport, juga akan dibangun usaha-usaha pembangunan kapal, sehingga memudahkan menghubungkan dengan Pulau Belitung ini. Datuk sendiri, kalau dapat saya tanyakan mengenai Festival Budaya dan Ekonomi Antarabangsa Belitung ini, bila akan diadakan dan apakah intipati yang akan diserapkan ataupun dimasukkan dalam festival ini sendiri? Di dalam festival ini kita akan sebenarnya adalah anjuran pemerintah Kabupaten Belitung bersama dengan kami Malindo MBCC, dan akan diadakan pada 19, 20 dan 21 bulan ini, bulan Disember. Dan di dalam itu kita akan bersama-sama melihat profil Belitung yang akan dipresentasi di Kabupaten Belitung, peluang-peluang ekonomi, peluang bisnes yang ada. Dan pada hari kedua, iaitu 20 hari bulan, kita ada Sriwijaya Award, dan juga akan ada pembukaan yang dijangka dibuka oleh Gubernur Bangka Belitung, Pak Rustan Effendi. Jadi setelah itu kita ada putaran di kota-kota di Belitung, dan kita boleh lihat bahawa keindahan pantai, keindahan pulau-pulau yang ada di Belitung. Jadi banyak yang ada di Belitung ini, kalau kita tengok ia agak berbeza dan luar biasa bagi saya. Dan masyarakat Malaysia sendiri, apabila kita sebut tentang Belitung, mereka berminat. Mereka berminat dan ingin pergi. Saat ini pendaftaran untuk ke Belitung sudah lebih daripada 2 pesawat. Dah lebih 200 orang. Dah ditutup ataupun bagaimana? Masih lagi kita buka dalam 2-3 hari ini, dan kita akan final 15 hari bulan. Ya, kita nak bertanya dengan lebih lanjut, bercakap mengenai lebih lanjut apa yang menarik khasnya destinasi pelancongan. Saya juga teruja sebenarnya, tapi kita nak bersama dengan rakan setugas terlebih dahulu, Ahmad Fetri, jika sudah pun bersedia. Masih lagi belum bersedia. Okay, Datuk, saya nak bertanyakan kepada Datuk Sahani Saleh berkaitan dengan aktiviti pelancongan yang seperti yang Pak Herman kata tadi, lebih terarah kepada kemaritiman dan sebagainya. Jadi gimana keadaan industri pelancongan di Belitung itu sendiri? Industri pelancongan kita di sini memang memfokuskan kepada keindahan pantai, pasir putih, dan keindahan ada yang di laut juga, dan keindahan pulau-pulau, dan sisi lain juga mangrove-nya, koralnya, dan juga untuk ke aktivitas fishing, diving, snorkeling yang sekarang itu yang digemari para pelancong-pelancong dari daerah manapun ke Belitung. Dari segi infrastruktur, resort, kemudahan-kemudahan yang diberikan itu pula bagaimana? Gimana ya Pak? Kalau sekarang ini sedang berkembang beberapa hotel dan resort, khususnya hotel bintang 5 juga sudah sedang dibangun, dan kemudian juga infrastruktur yang lain dari segi perhubungan. Nah ini sedang kita mengarah ke bandara internasional, dan juga dari segi pelabuhan laut juga ini tinggal pemanfaatan saja, tapi sudah terbangun semua infrastruktur. Dan
jarak tempuh dari Jakarta ke Belitung dengan baik itu hanya 45 menit. 45 menit. Dan mungkin kalau dari Kuala Lumpur ini ke Belitung mungkin karena pertengahan ini masuknya Jakarta mungkin sekitar 1 jam 20 menit sudah sampai ke Belitung. Itu yang pasti ya. Iya. Okey, baiklah, terima kasih saya ucapkan kepada Tuan Yang Terutama Herman Prayitno, Duta Besar Republik Indonesia ke Malaysia. Terima kasih Bapak, dan juga Datuk Sahani Saleh, Bupati Belitung ataupun Datuk Bandar Belitung, dan juga Datuk Dr. Alex Ong, Ketua Pengarah Malindo MBCC. Tapi kalau dalam bahasa Belitung ini, selamat datang itu apa ya? Sama. Bahasa Belitung dengan bahasa Malaysia sama. Mudah difahami. Ya, mudah faham. Saya serumpun Melayu. Serumpun. Okey. Terima kasih Datuk. Kita nak bersama dengan Fetri Yahya bagi menyaksikan tarian yang akan disembahkan oleh artis budaya daripada Belitung. Jika tadi kita disajikan dengan tari tanggai ataupun tepak keraton, kita nak saksikan apa pula tarian yang akan disajikan kepada anda semua bersama Fetri Yahya. Persembahan kebudayaan dari Belitung yang begitu unik dan juga menggunakan sirih, tepak sirih sebagai antara adatnya. Dan nanti saya nak bersama dengan Sultan Palembang Darussalam, iaitu Sultan Mahmud Badaruddin III, yang turut bersama dengan delegasi pada hari ini. Assalamualaikum Bapak Sultan. Waalaikumsalam. Ya. Mungkin dapat kita berkongsi pengalaman apakah yang dimaksudkan dengan sirih tadi? Ini tarian ini adalah salah satu tarian di daerah Belitung yang namanya itu bermacam-macam. Ada tari tangga, ada tari persembahan. Dan maksudnya adalah untuk memberikan kehormatan kepada para pejabat yang datang ke daerah Belitung. Terutama nanti ada acara-acara pemberian gelar-gelar di negeri Palembang Darussalam. Tari-tari ini nanti dipersembahkan kepada mereka. Terus mereka itu makan sirih yang dikasihkan oleh para penari. Ya. Gitu. Ya, kalau di Belitung bagaimana, ada ini masih lagi diamalkan? Masih ada di Belitung adat ini? Masih. Jadi bukan hanya di Belitung, ada di daerah di negeri Palembang Darussalam itu. Sumatera bagian selatan itu makin atar-atar ini. Kita tadi bermacam-macam namanya kan. Ada tari tanggai, ada tari tepak keraton, ada tari persembahan, nama lain-lain di daerah. Ya, di hari ini kita berbangga kerana Pak Sultan sudi hadir bersama untuk promosikan keindahan adat budaya di Palembang dan juga di Belitung. Mungkin selepas ini apa rencananya untuk memastikan orang muda juga terus mewarisi keindahan adat budaya? Kami harapkan kepada generasi muda supaya mempelajari tarian-tarian daerah. Karena kita sebagai masyarakat Melayu ini bermacam-macam, daerahnya ada macam cara gerak dan langkahnya masing-masing. Diharapkan mereka ikut turut serta melestarikan. Kita sebagai pelestari adat supaya terus ditimbulkan adat tadi. Ya. Terima kasih untuk Pak Sultan. Sultan Mahmud Badaruddin III, Sultan Palembang Darussalam berkongsi fikrah dan juga pengalaman sambil kita membawakan muzik yang begitu asyik adat budaya dari Palembang yang begitu santun mencerminkan kesatuan dalam komuniti Melayu. Bila kita akan kembali semula nanti untuk kita tampilkan pelbagai topik yang menarik di MSI, terus bersama kami selepas ini.
Putrajaya bakal bermandikan cahaya dari 12 hingga 14 Disember sempena Festival Light and Motion Putrajaya 2014. Saksikan keindahan seni bina bangunan yang dilimpahi cahaya warna-warni dan sertai pelbagai acara unik untuk sajian sekeluarga. Masuk percuma. Wow. Cantik cincin ni dah. Ni baru punya. Ini apa ni, ada jualan habis-habisan ni pada Habib jual ke? Tak, sekarang ni di seluruh bilik pameran Habib ada jualan akhir tahun sehingga 4 Januari. Ini kini jualan satu Malaysia lah ni. Cuci gudang lah. Ya Fiz, di Habib kita ada jualan akhir tahun, jualan cuci gudang dan tahun baru nanti kita ada jualan grand finale dari 1 hingga 4 Januari. Untunglah semua pelanggan Habib 3 kali diskaun. Ya. Dan jika Fiz membeli barang berlian dan batu permata, Habib memberikan potongan sehingga 70%. 70%? Untunglah pelanggan Habib. Kiranya kalau